Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga inta ikan biyag ita ket impatulod. Ti pagama nagpailinga di tinagan nga Amanda, adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. May saak a manager, ket ado ka dagiti empleyado ti mangibagbaga nga istriktuak ken natangken ti puso. Aklo nag-aprangkaak ken istriktuak nang runa no may papan iti negosyo, agraman love life ko. Kaya't ko nga ipamaysa ti atensyon ko iti negosyo, ket awan ti planok a makirelasyon, ngam nagbaliw ti amin, idinamam mo ni Norman. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Amanda dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Ma'am, adtuin ti kapeyo. Kunak man no na i-deliver ni Berting amin dagiti orders, idi kalman. Kuwa ngamin, ma'am. Atrasadon ti oras idi kalman. Iso adin na i-deliver amin. Siguradum laeng ama i-deliver na amin ita. Sige, mabalin mo ti rumwar. Ma'am, Apay manan. sana simrak ni Berting ita. Madi ngamin tirik nana. Ha? Apay nga itala ang ibagam. Asino nga rod ti mangi-deliver ka dagi jay? Kuwa ma'am. Mangkita laangan iti on-call delivery man. Taisupay laang ti mangi-deliver kadag iti orders. Kat, agawa am nga rod ti agbirok Ang mga nag-cancel dagiti customers tayo iti nabuntog a serbisyo tayo. Ne, anda ka magaya man, Amanda. Apay anarabian ka. Ado ti inaramid ko iti office. Ay na, aginanaka mat Sana mabalin manong. Kasano ngayon ti negosyo? Ay na, di mo maasikaso ti bagim. Kan awan ka di planom ang makiasawa. Ay, ni manong mat. Busy ak iti negosyo kunakmanan. Baknang ka mat. Adu ti balay mo. Adu ti negosyo. Maited mo tinarang ay a panagbiag iti pamilya abuklam. Awan pa'y planok may papan iti dayta. May sapay, mabuta nga nga agayat manan. Ang mga numasaktanak tumanan. Aging ka di ita? Natangken pa'y laang ti puso? Kat, anya ko maita. Namin pinsan anaawananak iti talag kadag iti lalaki. Sipod pa'y linoko nak ti boyfriend ko. Agpapadadakit di arupat kwarta. Ay na, Amanda. Saan nga agpapada dagiti lalaki? Ang dakkala pagyamanak. Tauray man inuy-uyaw dak iti. Isumot ti nagbalin nga inspirasyon ko. Tapno maragpat ko dagiti arapaap ko iti biyag. Diyak man amuken ka, Amanda. Sardengan nak manong Eric. Kabaelak ti agmay maysa. Di uray man mabaa kanakpay. Adtoy ti kapeyo, ma'am. Agyaman nak, Juliana. Ni Berting, simrat ka di ita. When, ma'am? Nagrubwaten, taado kanupay ti deliver na. Nasayaat. Ibaon ka iti balay. Nalipatak dagiti papeles a pirma ako ma. Okay, ma'am. Ato iti tulbag. Alaamon, katrumwar kan adagos. Itan, naawatam? When, ma'am? Ngam agawaam ti agsubli jak kayat tinabuntog. Ma'am Amanda. Ada ka di ka sa pulang, Berting. Ubay ko ito ti resignation letter ko, ma'am. Ha? Ag-resign ka? Uwan, ma'am. Tanakapsuta kon. Kahit jak kabalan, ti agpagkat ka dagiti deliveries.
Mabalin ka di asikapay laang ti agi deliver. Aging ga makabiro kak iti kasukat mo. Ma'am, Saan mo ang mabalin ti ag-resign? Awan pa'y nabiro kak akasukat mo. Sige, agsublikan iti trabaho. Itamot laan. Mapankan! Juliana! Umayan, ma'am. Apay ka di? Ag-resign ni Berting. Iso nga itamot laan. Agbiro ka iti kasukat na. Jack kaya ti empleyado ang nasadot. Iso ati birukam katay nagagat kan saan ang nareklamo. Okay, ma'am. I-post ko iti Facebook. Kan agprintak iti flyers. Iti kasta, naparpartak ang makabirok tayo. Naimbag abigat yo, ma'am. Anyat masapul mo. At damay sa nga aplikante para iti posisyon a delivery man, madam. Nasayat no kasta. Ipan mo ni JHR. Awan HR tayo, madam. Di mo ibagaan nag-resign mo tan. Nalipatan nyo ka din, ma'am. Saan ka di ada kayo tinang-approve iti 1 week immersion na? Kat, di ka nga rod agisam akasta, Juliana. Ha? Kayat mo, taikatan ka iti trabaho, ha? Ah, pangaasyo mo't ma'am. Di oramidan ti kasta. Ayan nga rod di aplikant. Ada iti labi, ma'am. Da kayon ti mang-interview? Sige, paunagam dito office ko. Anya ngay nga rod, siya kon Naimbag ngagsapayo, ma'am. Agtugaw ka. Ayan ti resume. Ato'y, ma'am. Ma'am, pudno ka di tayo kunada, suplada ka no, tibusyo dito eh. Ha? Iso ngamin ti kunada, ma'am. Damdamagak laang no pudno. Iti kasta, amok ton ter aramidek noong tanak. Di nakgayam am-amo talaga. Siya ti boss ditoy. Ha? Da kayo ka di dahita, ma'am. Pasensya kayon. Daka mo. Saan ka man nga gisam-isam dita? Kasaan ta close? Okay. So, high school graduate ka lang. Ada ka di experience mo? Hoy, mangmangag na ka di? Ha? Apay akit kita anak latan. Anya jay damdamagan nyo, ma'am? Pimanaw ka din ni Berting. Saan pa'y, ma'am? Ada pa'y iti office na? No kasta, ibagam nga umay dito office ko. Ada na patag nga ibagakkan kwa na. Okay, ma'am. Berting, agyamanak iti mano atawan a serbisyom. Kanagyamanak, tainan ano samti ugalik. awan parikot iti dayta, ma'am. O, alaam da ito a kwarta. Naala konti maudi aswildok, ma'am. Dakkel agata ti titadyaw. Alaam da ita, kat sapay la kuma, tausaram anasayaat. Diyak kaya ta makita ka manan iti igid ti kalsada a nakakitaakan ka idi. Lakay kan, kat saan anasayaat kan ka ti agpagna-pagna, kan agpalpalimos iti igid ti kalsada. Agyamanak, ma'am. Dakkel at tulong daytoy para iti pamilya. At to'y ti kapeyo, ma'am. O, apay asikatin ang itulod iti kape. Agsakit nga ni Juliana, ma'am. Isu asa na sumrag ita. Kasta ka di. Sige, ibatim di talamisaan ko. At da ka di pa iparamid yo kanyak, ma'am. Awanan, agyaman na kiti kape nga inyag mo. Mabalin mo ti agsubli iti trabaho. Kanayon kayo seryoso, ma'am. Anya ko maita? Panagkunak. Ad-adda po mintas kayo no nakaisam kayo. Norman, nangan ka ka din? Saan pa'y, ma'am? Umay ka nga rodan. Ha? Oh, di mo kaya? Sige, ma'am. Siya kung ti mangigam di tabagyo. Sigurado ka? Wan, ma'am.
Ang mga numabannog kayo. Amok ngamin anarwam kayo nga da ni Juliana nga assistant yo. Awan ka dito yung baga ni Juliana, no kaano nga agsubli. Ti ko na, pilitin na ti sumrak inton bigat. Ado ka nung aminan tilangan na. Harumbang laan. Saan ang mabalin si kakanayon ti mga ramid iti trabaho na? Kabalakmat, ma'am. Amangan no mairuwamak si kakanayon ti kadwa. Anya ti kaya tiyo asawen, madam. Ti kunak, saan nga awagan iti madam? Amanda ko namlatan. Saan mat akas ta tinangag ko nga imbagamitay, ma'am? No anya tinangag mo, isulatan. Hello? Ma'am, Juliana, saan nakasumra kita? Iso nga ipan mo dito'y balay, dagiti papeles, anas kan apirmaak. ma'am, mabalin ka di, ani Norman Latan, tibaon ko. Ne, trabahom dayta. Apa nga iparamid mo iti sa bali? Madingamin tariknak, ma'am. Kasla, jak ka ba ilan ti magna? Asino nga minti nang ibaga magnaka? Agtaksi ka nga min Ma'am, pasensya ka yun. Talaga, jak ka ba ilan? Pinilit ko lang nga sumra kita. O sige, makaamu ka. Tinapatag. Sumangpot dito'y balay, dagita papeles. Sige, ma'am. Itamot lang. Ibaon ko ti delivery man tayo. Sige, itamot laang, Juliana. Sino timawag? Ni Ma'am Amanda. Itulod mo pa lang dagiti papeles ije balay na. Ta sana sumra kita. Apay asyak ngay. Si kalatan Pangaasim Norman. Diyak ngarot ka ba ilan? Italaang mat. Amom, kasla ka ni Madam Amanda. Noan niya ti bagayo, masapula matungpal. Madingarot tiriknak. Alan ipan mo dagiti papeles. Taagur oray ni Madam. Makaungat day chay, no agbayag-bayag ka. Sige man langin. Madam, Anya ti aramidom dito'y, Norman? inyeg ko dagiti papeles sa kasapulan niyo. Saan ka din nga imbaga ni Juliana? Adi mo mabalin ti umay dito ayan ti swimming pool? Sana bale. Umay ka. Madam, inigaman niyo matantimak. Di mo ka di kayat? Madam, agsubli ako ni di opisina. Amangan no ada i-deliver ko. Di ka madanagan. Awagak ni Juliana. Kat ibagak nga adda na patag nga ipaaramid ko kan ka. Norman, mabalin ka di nga umay ka man ni Jabalay inton malam? Apay, ma'am. Apay adamagam. Likliklikan na ka di? Saan, ma'am? No kasta nga rod, mapan kay Jabalay inton malam. Siya kundi makamoy ti kananta. Adala na patag na ibagakkan ka. Mabalinta mati agsarita dito ma'am. Tapno saan ako na mapan inja balayo. Siyak ti boss. Katrumbang laang atong palam amin nga ibagakkan ka. Agyaman nakta nakaumay ka, Norman. Anya ka diti bagam, ma'am. Awan. Kaya't ka lang ang makadwa. Anya ti kaya tiyo asawan, ma'am. Di mong damagan pa Ala, umay kakit di. Uminom tapay iti arak. Sanak nga umininom iti arak, ma'am. Kan apay akas ti kawasyo. Di mong damagan pa Norman. Nalipatam ka di na siyak ti boss mo? Rumbang laang nga aramidam amin nga ipaaramid ko kan ka. Juliana, apay akas la saan ko makitkita ni Norman manipod si Mang Peta? Kwa ma'am, saan asimrak ni Norman? Apay ka no? Awan mo ti baka muna. Sige,
Alam di resume na, takitak ti address na. Ha? Mapanyo kitaan, ma'am? Saan kan ngagdamag pay? Ingka alaanan, no anyaman ti ipapaalakan ka. Ma'am. Addamadmadlaw ko kada kayo, Anya kumaday ta? Kanayon nyo, adamagan ni Norman. Agayat kayo ka din, kankwana? Kayat mo ka di ta sukatan kan nga assistant? Ha, Juliana? Dito'y ka di balay ni Norman? Siyak ti boss na. Uwan, dito'y madam. Ngam adala na patag-anapanan na. Ngam sana bali. Agawid siguro day chay. Kabsat na kakadi? Saan madam? Siyak ti asawa na. Adda gaya man asawa ni Norman. Apay akanayo nakamapay. Ma'am. Okay kayo kadilaan, ma'am? Ha? Uwan. Uwan. Ma'am, anya ter aramidan nyo dito eh. Imay kakinita. Saan kamat kami asimrag iti trabaho? Pasensya kayon, ma'am. Agsakit ngamin ti anak ko. Kat inlakok ti cellphone ko. Isuasaan kayo teksan. Okay. Yan tangay nasaya at gayam ti kasasaad mo. Mapanak nga rudan. Naimbag abigatyo, ma'am. At tuy gayam ti resignation letter ko. Ha? Ag-resign ka? Wen, ma'am. Ay ayatak ni Agnes. Kat jak kayat ada kayo ti agbalin a rason iti saan mi apag kinaawatan. Saan kayo pa'y mo ta nagkasar? Saan ka di? Plano min ti agkasar, ma'am. Sige. Inakon. Kasapulan dak ti aginak. Ay ayatan ka, Norman. Itaak na ang manan anagayat. Diyak kayat amapukaw ka. Pangaasiyo, ma'am. Bak nang kayo, kad napintas kayo. Adan tumat lang, ma'am, amuyo a lalaki amang ipatag kada kayo. Lalaki amang ipaay itinapudno nga ayat kada kayo. Saan pa'y siguro nga ita? Nga mamati ak adumteng to. Norman. Irespeto yu kumatibagay yu. Tamangan no pakaisagmakan yu dayta. Anyat aramidam dito'y, Amanda. Kwarta ti kasapulam. Saan ka di, Agnes? Ikan kay ti kwarta. Basta umadayo kayon iti anak mo dito eh. Saan ko nga ilako ni Norman? Mano ti kasapulam. Itad ko. Ipabusoy mo lang ang kanyak ni Norman. Ulitak. Saan ko nga ilako ti asawa kan ka? Uray manupay agatan. Saan nga agbaliw ti panunot ko? Pangaasim ko ma, Agnes. Nakalukat ti daw. Mabalin mon tirmal. Kat pangaasim tadikan agsubsubli iti biyag mi kin ni Norman. Manipod idi, saan na nagpakpakita ni Norman kanyak? Ti maudi lang nga nadamag ko, kat imakardan iti sabali a lugar. Maawatak no apay nga inaramid ni Norman ti kasjay, tapno saan kami nga kita pay, kat maprotektaran na ti pamilyana. Singgilak payla nga aging gaita. Alakastan, kat agyaman ak iting kay panangidrama, iti pakasaritaak. Tuy pagayam mo, Amanda. Pagayam Amanda, nagayat ka iti pamilyado a lalaki. Kat nasayaat met, tasaan ka ang nagbaligi anang rakrak iti pamilya ni Norman. Kat no agayat kan tupay, pilyam kumatay saan a pamilyado. Ken pangaasim kuma, takas ko na ni Norman, irespetom ti bagim. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagayam nagpailingad itinagan nga Amanda, adinan inlanad ti address na. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyurnos kininsurat para iti radyo ni Charlotte Lete Celo. Kiniti madireksyon, Virgie Paclay.
Musika ken computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.